Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 15, a neu 1 pan 10na sungah Topa Jesu in ah siahdong mite le mawhnei mite tawh a kithuahna, an a nekkhopna thu, Pharisee mite le Lai Siangtho siamte in ah a huiphanna, a gensiatna thu i thei hi. Tuate in ah bangci bang gensia hiam cih leh, amau ngaihsutna Topa Jesu pen Pasian Tapa, Gumpa Honpa hi ding ahih manin, ulian khat ahih manin, siahdongte, mawhnei mite tawh omkhop huai lo hi, hihte tawh kithuah huai lo hi ci-in ah na gen hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bangci bangin dawng hiam cih leh, note lakah mi khat in tuu 100 nei-in tua lak pan khat mansuah le uh cin a zong lo kua om ding na hi uh hiam? Tuu neipa in ah 99 nusia in a mang khat zong ding a, tua a muh ciangin lungdamna pawi bawl ding hi ci-in ah tuu tawh gentehna le numei khat in dangka tang 10 nei-in ah khat mansuah leh a muh matengin zong ding a, a muh kik ciangin lungdamna pawi bawl ding hi ci-in ah tuu le sum mansuahnate tawh na genteh in ah na dawng hi. Topa Jesu in ah a cihnopna, a itna, a lahna hi. Tua ahih manin ah eite in zong i neih lian bel ahi zongin tuu a khawite in ah tuu i cih pen a phuaih lai-in ah a omkhawm hi a, khat nguakin om leh lungleng ding. Tuucingte in zong inn ah a ciah ciang tuu a khum ding ciang bangzah ci-in ah sim ciatciat a, a kisam laite thei in ah, a tuute khat khit khat thei ahih manin, koi zaw mang hiam cih thei ahih manin a zonkikna, tua hun laitaka mi tuucing tam mahmah ahih manin, tua tuucingte in ah a tuute a itna thu pen Topa Jesu in tel mahmah le mipite in ah zong tua tel ahih manin tua tawh a genteh ahi hi. Tua khit ciangin ah sum i cih ciang nuntak nadingin kisam a, sum pen a kithalawh ciatciat hi-in a mawkna in kingah lo a, dangka 10 lak pan khat a cih ciangin ah tua tang khat a cih pen hih commentary sungah ni khat thapai a thalawhte in zong tang khat a ngah leh hi bek hi ci-in ah sum ii manphatna kimu hi. Tua ahih manin ah a pasal in ah sun thapai a thalawhsa khat nupi khat in a inn pan mansuah mawk leh bangzah ta in ah lungleng ding, a pasal a ciah ciang bangzah ta in maizum ding. Tua ahih manin ah tua a pasal ii a thalawhsa, a pasal a itna tawh a mawkna in ah beisak nuam lo ahih manin a muh matengin zong ding hi cih. Tua pen leitung mite in zong sum i neih ciangin i sum bawm sungah bangzah om cih sim in ah, i neih khit ciang bangzah zang khin, bangzah cian lai cih thei a, a mang a om leh i lunghimawh den pen Topa Jesu in zong mi khempeuh tua ci hi cih thei ahih manin, eite in zong i sum i mansuah ciangin zong kik ding cih thei manin tua tawh hong genteh a, amah in ah mawhnei mite a kikhel ding a deihna, siahdong mite a kikhel ding a deihna, mi khempeuh a itna, tua Pharisee mite tungah hong lakkhia hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah na lamdang lahna a om ciangin ah mite in zong dong nuam phadiak hi. A diakdiakin ah a lianbel siampipa Pope Francis in ah 2019 kum in ah April kha 11 ni-in South Sudan President pa le ama ii Vice President te Pope Francis a hawh in a pai ciangin ah Pope Francis in bang ci hiam? A masa pen in ah lei-ah boksuk in ah a khe hong napsak hi. Tua khit ciangin ah Vice President te ahi zong, President pa ii zi ahi zongin ah a banban in a khe napsak hi. Tua banga a khe a nap ciangin ah mite in lamdang sa a, tua khit teh tua Pasian nasem a lianbel siampipa ii a gamtatna a muh ciangin ah hih South Sudan President pa hong kikhel zo mawk hi. Mite in ah bangci bangin ah khansa na hiam ci a dot ciangin ah amah in ah, ken thupha piakna le hamsiatna in ka tuat hi ci mawk hi. Cihnopna in ah Pasian in amah tungah mipite uk theih nading aana tavuan pia ahih manin Pasian deihna bangah a sep leh thupha sanna hi ding a, Pasian deihna bangah a sep kei a, ama ii a neih aana power te a mawk zat khak leh samsiatna tawh kibang ding hi ci-in ah ka ngaihsun hi ci-in ah amah a lungsim lawng kha mahmah hi. Tua khit ciangin ah Pope Francis in ah bang vaikhak lai hiam cih leh, na sanggampa bangin ah kong vaikhak ding hi. Na gam sungah kilemna omsak in, buaina haksatnate tampi om mah ding hi. tuate lungkia loin nawk khawmin phul khawm ni. Gal pen gal tawh i do hangin kilemna om ngei lo a, mawh kimaisakna le itna lahna bek tawh gualzawhna om hi ci-in ah Pope Francis in ah na vaikhak hi. Bang hang hiam cih leh hih South Sudan gam pen civil war ci-in ah amau gam sungah kidona tampi om den ahih manin ah kilemna om lo ahih manin nang hun ciangin ah kilemna omsak in ci-in ah a vaikhak ahi hi. Tua mah bangin ah ama i a sep hun sung hi South Sudan President pa Salva Kiir a kici pa, tua pa i a sep sungin ah tu ciang dong nopsakna om zaw deuh hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih Lai Siangtho le hih i makaite gamtatnate i et ciangin eite a hong makaih, ei i nasepna ciatciat ah a lianbel khat in zong kei hong it hi cih i phawk ciangin ah ei zong kilawp a kilungdam hi. A thu zong kimang nuam hi. Tua pen Topa sung gentehna hi. Tuni in ah pawi sim dingin sapna na ngah ciangin zong kei ka pai kei leh hih hong sampa in ah kei ka min in hong thei a, hong tel sinsen ahih manin a lungnuam lo ding hi cih theih ciangin ah kihanciam in ah kipai tantan hi. Tua mah bangin ah tua hong sampa in zong ei itna tawh hong sam ahih manin i pai ciangin ah amah zong na lungdam hi. Tua ahih manin tuni eite in ah i lungdam mahmah dingin ah eite hong cing hong kem Pa Pasian in ah ei mimal khat ciat hong it hi, siahdongte it hi, mawhnei mite it hi, eite i ginat loh hang, i zawngkhal hangin ah Pasian in hong it hi cih pen hong lak hi. Topa Jesu in hong it hi cih hong lak hi. Tua ahih manin lungdam huai mahmah hi. Tua ahih manin ah hih hong it Topa Jesu i thu i man ciangin ah zong amah zong lungdam mahmah ding hi cih phawk in ah eite in ah zong a thu i man ding hih Lai Siangtho in theisak hi. Tua khit ciangin ah eite in zong hih ama itna ei tunga hong lah mah bangin ah eite tunga i khut nuai-ah mi a om leh, ahih kei leh i u i nau i sanggamte, midangte tungah zong eite in zong itna i lah ding kisam a, tua bangah itna amaute i lamet loh, kilamet loh zah dongin itna i lah zawh leh tua itna i a hong thuhkikna, tua itna pana a luangkhia lungdamna pen i innkuan sung i bangkua sungah hong tung ding a nopsakna om ding hi cih pen hong hilh hi. Tua ahih manin ah eite in ah i phawk ding in ah eite hong cing hong makaih pa i Topa Jesu in ah eite hong it hi. Hong mangngilh lo hi, khat ciat khat ciat in i min mahmah in ah hong thei hi cih phawk in ah lungdam ni. Tua khit ciang eite in zong ama itna sungah i om a, ama deihna bang i zuih ciangin amah zong lungdam ding a, eite sungah zong lungdamna pawi i bawl zo ding hi cih phawk ni. Tua khit ciang amah in mawhnei mite, a tute, a mangte a zon mah bangin hih Pope Francis in ah itna tawh mite a khe, a niam pen a khe nangawn a nap ngam mah bangin ah eite in zong midangte tungah itna i lah zawh ding, a sen a tan deidanna nei lo ding, zawng ta leh hau ta leh, pilna nei ta leh nei ta kei leh ahi zongin bang mi bang mi, minam deidanna cihte nei lo in ah mi khempeuh tungah itna i lah zawh ding a kisamna thu zong hih Lai Siangtho in theisak hi. Tua bangah i zuih zawh nangin i biak Topa Pasian in mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.